Есышықәса аамҭа-аамҭала Аԥснытәыла ахьчара аминистрра еиҿнакаауеит арезерв ахь иҟоу аруаа рзы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Урҭ хықәкыс ирымоуп уаанӡа арра амаҵзура иахысхьоу рырратә занааҭ ашьақәырӷәӷәара, мамзаргьы агхақәа рымазар ирҽеитәу дырбара. Иахьа ахԥатәи аетап уи ахысра иазкуп. Практика аҟны ахысуеит абра артиллериа, ихысуеит архәҭақәа, гранатомиотчикцәа. Артиллериа аҟны арезерв ахь иҟоу ракәу ихысуа, мамзаргьы арра амаҵзура иахысуа ракәу? Арезерв абри абаталион ахь еизаҳго арезерв, абаталион аҟнынтәи аминомиотчикцәа убра иану, убарҭ роуп ихысуа. Нас ахьааԥаҿ иҟоугьы уа ирыдгылоуп, иддырбоит, иддырҵоит. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭахь ихалеит изыхәҭаз зегьы. Дара даҽазныкгьы ирзеиҭарҳәеит рнапынҵақәа рынагӡара иацу аԥҟарақәа зеиԥшроу. Иреилдыркааит даҽазныкгьы абџьар ахархәараан рхы шымҩаԥыргаша. Убри анаҩс ауп ахысрақәа ианрылага. Арезерв аруаа рҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын амин аршәгақәа рбатареиақәа. Арезерв ахь иҟоу рхы ԥыршәон, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара иахьынӡазыхио. Иуҳәар ауеит аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы рыдҵақәа нарыгӡеит ҳәа. Ари абаталион иамоуп иара ахатәы миномиот взвод. Аминомиот взвод аҷкәынцәа иацы арахь ихалеит. Артиллериатә гәыԥ сара дҵас исыман абри аминомиот авзвод азыҟаҵара. Аҷкәынцәа ибзианы рхы аадырԥшит, рҭакԥхықәра, арратә ҭакԥхықәра рхыргахьеит 10-15 шықәса раԥхьа, аха убысҟан ирҵаз, ироуз аԥышәа иахьагьы ирхамышҭӡац, ирхашҭқәаз акы аҟазаргьы иацтәи амш иалагӡаны иргәалаҳаршәеит. Иахьа ахысрақәа мҩаԥыргеит. Ахәшьара имҩаԥыргаз ахысра, иазуҳәозар, ԥшьба ҳәаны ахәшьара ауҭар алшоит. Арезерв ахь иҟоу аруаа реизгара рџьабаа адуп арратә комиссариатқәа. Аизгараҿы апроблема ҳамаӡамызт, глава администрациа араиони ақыҭақәа рхадацәа, начвузцәа аповесткақәа анроу, зегь ҳадгылеит, зегь ацхыраара ҟарҵеит, автобус аума, повестка шароума, администрациа ахадацәа зегь ҳадгылан аус руит ибзиан. Ахԥатәи ашьха хысратә бригада иалаз аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалызкааз ирнанашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.